Rŷn ni'n gweld effaith y newid yn yr hinsawdd ar draws y byd i gyd. O ganlyniad, mae Llywodraeth Cymru, y DU a llywodraethau rhyngwladol eisoes wedi datgan argyfwng yr hinsawdd. Mae'r newid yn yr hinsawdd yn effeithio arnon ni gyd, gan roi mwy o mwy o straen ar ein ecosystemau, economïau, cymunedau, seilwaith ac iechyd a llesiant cenedlaethau heddiw a rhai'r dyfodol. Mae'n drech nag unrhyw ffiniau gwleidyddol a chymdeithasol, a'r rhai sydd mewn sefyllfaoedd bregus sy'n dioddef waethaf yn aml. Yr unig ffordd o daclo'r peth yw i bawb ohonom gydweithio. As one of Wales's flagship companies, we're proud to commit to delivering net zero carbon emissions by 2040. This isn't simply a target in relation to infrastructure or operational emissions, it's about changing the way we think, plan and deliver. We're a socially responsible company with a clear purpose and vision to earn the trust of our customers every day. It's about taking responsibility for managing the biggest challenge of our time, which is climate change, focusing on the long term and ensuring we protect our customers, our communities and the wider environment whilst leaving a fairer future for generations to come. Mae Dŵr Cymru'n darparu gwasanaeth cyhoeddus hanfodol i reoli'r cylch dŵr ar gyfer dros 1 miliwn o gartrefi a busnesau. Mae hynny'n golygu dros 3 miliwn o gwsmeriaid ar draws y rhan fwyaf o Gymru a rhai rhannau o Loegr. Er mwyn gwneud hyn, rhaid cyflawni prosesau a gweithgareddau sy'n effeithio'n uniongyrchol ar yr amgylchedd ac yn dibynnu arno. Rŷn ni wedi ymrwymo i sicrhau nad yw ein gweithrediadau'n cael effaith niweidiol ar ein tiroedd, ein hafonydd a'n moroedd. A'n nod yw bod yn wasanaeth dŵr o safon wirioneddol rhyngwladol sy'n wydn ac yn gynaliadwy er budd cenedlaethau'r dyfodol. Wrth i'r hinsawdd newid, bydd angen i ni addasu ein dulliau o ddarparu gwasanaethau fel y gallwn ddelio â'r sialensau sy'n codi yn sgil y newidiadau yn ein hamgylcheddau, a hynny am flynyddoedd i ddod. Am ein bod ni eisoes wedi lleihau'n hôl troed carbon, gan gynnwys cwtogi rhyw 65 y cant ar yr aralliannau carbon o'n gweithrediadau ers 2010, rŷn ni'n gwybod beth mae cyflawni hyn yn ei gymryd, ac mae gennym esiamplau bendigedig o fentrau sydd eisoes yn gwneud gwahaniaeth mawr. Fe ddewison ni ymateb uchelgeisiol a rhagweithiol i gyflawni dyfodol net o sero. Rŷn ni wedi ymrwymo i leihau cyfanswm ein hallyriannau carbon o 90 y cant erbyn 2030 a bod yn hollol garbon niwtral erbyn 2040. Ein siwrnai i gyflawni hyn yn seiliedig ar bum maes allweddol. Harneisio byd natur, arbed dŵr, pweru dyfodol mwy glân, taclo allyriannau sy'n ffoi, gwrthbwyso carbon. Prosiect hir dymor yw hwn, un lle bydd angen i ni newid, addasu ac arloesi i gyflawni ein targedau. Ond rŷn ni wedi ymrwymo i gyflawni sero net o allyriannau carbon erbyn 2040 er mwyn amddiffyn ein cwsmeriaid, ein cymunedau a'r amgylchedd ehangach nawr ac ar gyfer cenedlaethau sydd i ddod. Dŵr Cymru, elw i Gymru.